Kay Kay. Galit si Kyla. Galit. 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 Galit ko. Galit. Oh. Ano pala kahapon Galit. ang ulo day? Galit. Yan. Smile. Smile. Nagdadabog. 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 Galit. Galit na nagdadabog. Galit. Nag chicken. Chi. Chicken. Chi. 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 Chicken. Chi. Chicken. Chi. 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 Chicken. Sad si Carla. Sad. Oh, sad si Carla. Sad. Sad. Girl yun eh. Mali ka naman ng tricks eh. Sad si Kyla. Sad. Ayaw niya na. Hindi kasi french fries yan. Lalayo ng mga bahay dyan. Sad si Kyla. Kyla, sad si Kyla. Sad. Sad. Bakit ka naman eh? Sad. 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 Ay. Halo-halo na yan. Sad si Kyla. Sad. Sad, sad. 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 Galit na lang. Galit. Galit si Kyla. Galit. Nagdadabog. Nagdadabog. Nagdadabog ka. Nagdadabog. Pakit ka na lang daw. Oh, sige. Pakit ka na nga lang. Pakit. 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 Bad smell. Bad smell. Bad smell. Bad smell. Bad smell si tita. Dito mangulangot si Len. Ay, yeah. Si Len. Dali, paano mangulangot? Yak. Paano mangulangot si Len? Naantok na ata eh. Oh. Kay Kay.